Kadam nilai version pro apang si kar Bangalore channel kelang ber arat orang kata me kadam ipa jeklo kadam ani bang tamai nilai tum kar Bangalore channel me project pani kenan sudah bertani keban version hot si pini le hot tamai nilai tum fan bertani keban pesi arja peklo lagi ko naramba purang tel rak dobar bagori constituency ke parlo tamai nona mat ke Howraghat e le pen pata me bokajanar e thak daklo aposi nona bang nilai ke to bang ke Howraghat e ke parlo dak Dolamara kachar complex ro marjong long sin nilai deglo nilai ko pipo sila dak ke dorang ko lo tangte non ke bangji mate penap jang mini phai siar ni ke cheng siar ni ladak BJP atum pen kang dang amai ke pado ponchi a phansi ladak sikdang pon bomlo MLA a phan kang thum karni tamila dak pido ponchi ase empada me duar bagori education yam research tok bi adan link be naya bang pu tamila dak che tong dunji la pen empada be non ki thurunji asam assembly long che pati dunji MLA ke hai lungsin teron tamila dak wangji ase pini ni dak ka jam ko bangke pinap program a phan ase met pe ladak Howraghat ke parlo la duar bagori constituency ke parlo long 15 PS to la 15 PS nam phan ke pache dang ponji dota hai ada ke ja tum pen la se abang so bertana ke rib ji phansi nilia baik lo la pen pada me la dak tangi dok dokan si la dak lo ajo ne lo ke dam tangani pen la dak pendel ki tum tame che paduk pig lo la pen pada me la dak non tangi dok dokan lo na tum de sang se ajo la bang so pina program phan ke pa mission ke palang mission ja phan ala tu sik dang pon bom lo la si non la dak Akija tum tu mati ladak leaders tum tu lasi ladak le BJP leaders tum hande me lapthi isini aripon po lasi nang tum angtot penang lang tunan lasinon mangke ladak BJP long ke claim tun achapang tang nai bang phulo lasi lang li hande be pina program phan i phai isi jang me chiklo ni phai isi ni pala bang so program phan ladak duar bagori angkang mate an part me ladak Howraghat le ke parlo 15 piasa Arah dan pandang lagi pe lam ko pini lam the pachini dun ji tahai le selang pe lam the ajupon po na le menji thai tha ke hai le pena prangsi duar bagori BJP long na le ke claim na pu na le do pro thai chi thani Nilimen Daniel Terang nili duar bagori long kasti morcha long vice president la pen apo Howraghat le na IT long stame sia convener sinang pek pon lo ne phan asi pena tarik isi abang so dak Howraghat le mate duar bagori parlo Howraghat le ki chengsi amai itum kacheng hon MLA lungsing teron wangji alang le ke wang cheng lo penap ke asila bang so along litum mathadam nangji litum ke Howraghat le pen langdam bolote itum ke adunai lo asi duar bagori arat Howraghat le la 15 PS ke parlo akorte la pen jordo an stame penap apor labang so rally along 15 PS rally MLA rally along ke bang peje phansi nilen pen same chuneng ridon lo asi ke mesen pen labang so program ke pichun long pe meje phan penapa abang ke na le tum ladak kang dang amai pada ponji tangte na tum pachini pon teng pen da kapre ka party pen dak na sipo ogronji la puson do ma tan penap ki deng ponji do athema em long stame ahem long ki sumana tum ki joining dam do tang lo asila pina bang mangila dak officially mane public long ala bangso joining stame deng pon po na pen ki wangila tum same do ulang athema langdam bolote itum BJP henlo perthia dang pen political party angbong ki ong nai mate kangdang Kiong nai a membership kiong nai ke BJP a party han no asi kadoko bistame labang so a party long si chirab do nang po apen isi lang dam bolote itum ASM Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang li stame karbyang long pan isi a purkimo KPG alang li aning hang do tang lo 244 is tame non labang so Dr. Tuliram hang a leadership hot si alang li sitame media long same ningjilo labang so a leadership along si ajat same karbyang long mate karbiarat akemang same pechon ponpo kasi doan same isi langdam bolote labang so party long nang charap nang chito don peje phansi nilhen pen same chuning rilo an par same opposition party tum phan ke langdam te chethan thaibe athema alang le tum ke isi langdam lo bolote dak Howraghat le ke isi friendly match ta ho isi football ke pathu son isi friendly match bolote isi hai ta chok rem ta chok hai he pu ang thek lo isi langdam bolote rat phan ki chong thoi
radalong Asia development isi kipatikuk dunia panse lang tum akemang ason si thekdamlong la son bulote isi friendly mess bulote nangli tum same chinilo media tum same nasi alang le tum rada phan ki pamang ho phanchot alang le tum ke klemji phange Kailangan tum senseng kang boga janal le pen Howraghat tamen non ba ke duar bogori konsenseng kang bang ke nangli tamen ICR pudolo nandela halapu puling cap do boga janal bang tapen part me pu Howraghat bang 15 pias do apuling do lan tamen nangli tum haipon aji ma ninga chethedo labange haipon po thema langdam bulote BJP si ruling lang non matke kadogo same ruling long si do airport si angton same hayaji athema itum duar bagri tin phan same plakple ki do ke plang plakple heme jangre phan plakple party same plakple ki sung anu ke alangli karjap thip abang phupina pot si alangli long si rat ka chitodo nangli tum same media person tum same theglong lo labangso IM long un an ke duar bagri rat ka chito sike ong lapen hai ta hai labji super peglo lesino bangke alang ni pelam thia ju pon elopo non da khanu ka preka phanta menili lam thia ju poji nale tum mangadu ase no bangke puthot da duar bagori constituency anglong BJP along ke claim ke chipaduk nai bang phu han portame kabila marjolong ke chipajana bang phu actor robenteron pensi ali pensi lam thesi ni arju pon po pinaba program aphan jangmini phaisi pinap ke ching share ni lo la sela bangso pinap arnia phan koson pensi ladak la tu kochi ke sedang mala penam parsame ladak aluhi sarpo tum ko mat bang jima la bangso alam ka juje phansi ni le non ha tu alang lidung ajapik lo la sia pangsi nang li duar bogori ang konsensi ang kangalong nang li BJP long ke claim ar pu bang nang li pinap ke bang jarat pentu karbing long rat panji tanik kerubi parpik lo nang tu media korte dom hans tame nilimen ke romenteron nilinon adak duar bogori constituency long BJYM duar bogori mandal along a presidency nili keik bom lapen pinap a program lage lapen lo pinap ke nilitum candidate a tour program pinap a bangke nilitum ke mas rally putakali pinap ke candidate tour program bas nilitum pinap ke lapo Howraghat LA 15 PS ang bong sinitum do choji la si pinap a program nilitum chisik chidang ik bom lo pinap a phan pinap nilitum ongdung amuluk nilitum chitongji nilitum target ke lahen lo more than 3000 sinitum target la si pinap a program lake joining sumta Doji pusi arjulong lapen aluhi sar po la pinapa program aphan lage litum la duar bagori constituency long litum kaching hona em sar Richard tok bialang litang chitong dun po lapen litum lapo Howraghat LA ke parlu LSC long a MLA candidate sar lunsing teron alang litame pinap ladak nang chitong dunji lapen nitum la duar bagori long son lapo for example leaders lapen for example ar pugido tum litum ladak pinapa program litum long nang chitong dun ikji lain lo de pinap exactly nali tum bang so amai ke padoja apura bang nali la pinap 15 pias atma phana le than pachini ki pinap program lage kalang lo nilitum 11 pen busi apor pathik pon lo lapen isilam kadoga we handa thanu ningtum pinap nitum youth tumpen patir people nilitum bad relief nitum candidate sar phan MLA candidate sar phan nitum pinap bite pen nitum kangthum karne not only bites nitum car bites nitum ongdung more than 300-400 so sia car bites nitum ho borjuri pe nitum pinam nang thum arni ji lasinang litum kadoga we media korte tum handa chuning rilo pinam arni nitum ala so kang thum karne program nitum alir alon pe nang thum thum bajil nang litum tame pinap pinap along manela so program nang litum nang chetong doni kha basing tum chuning rilo angte sodani phana risudet po nali ta meda dak BJPM lo bangke nali president duar bogori constituency bangke tangte la Howraghat LA ke parlo anam bang 15 pias ang bongdo 15 pias pulutan ten nali tum hai aji punali tum ninga chi thedo bana tum youth hoi 110% la bangke nilitum highway ji athe nilitum last time nilitum EM sarda pula nilitum ke kosol bo ningkan pos nilitum ke kosol bo ka study tum EM sar kaning jelam nilitum ka chi prepare la si nilitum ke obviously highway ji athe nitum ke claim ke dam ta nitum mesen non amat along tin a meeting puno nitum BJP aphane ke kroi tum dopik lapen team kar benglong itum Dr. Tuliram rong hangsar alang le ke ja along nilitum kosong po duar baguri ara nilitum kadogo betalang phan ning che thepik hangjak la nilitum non ke bang ji MLA election nitum ke 100% sure nitum highway ji la bang pura ning che thepamika
Rupa peklo apor si pidi mena pot la sipu ada dubar bogori constituency ar angkang arlo mate la da Howraghat e pen pata bogojan er ke parlo do pina bangke Howraghat e ke parlo bangsi la bangso kang dangamai bangke doponpo Asala le bangke BJP em longa president do ala le pe lam theji paklang ponlo BJP non ke bangki lang tame height pon thu veklang 100% ada Howraghat le ke parlo la dubar bogori constituency ke parlo Howraghat er ke parlo 15 PS tame lang height pon vekji pusilang tu lam theji paklang pon penam padame nale tu bangso channel nale tu share non na penane tu lang pondon pina ba program ko na por pen se Doji ma tame lang le lam theji paklang pon la penam padame ko pipi sang ding si pinam ke deng ponji ma ala le pe than pe klar pon do ase la bangso berta ka do bai tame tu lang igdon lo bai thakme kurang